Pertanyaan yang pertama. Assalamualaikum Pak Ustaz. Bolehkah saya amalkan selepas Al-Fatihah untuk baca surah dengan melihat mushaf satu muka surat pada setiap rakaat bagi salat malam dan salat tarawih sendirian? Terima kasih Pak Ustaz. Jawabannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Setiap salat, khasnya 2 rakaat pertama, setelah Al-Fatihah kita baca surah atau ayat. Hukum membaca ayat atau surah hukumnya sunat. Tapi tentu saja sangat digalakkan, lebih-lebih lagi salat malam. Pertanyaannya, bolehkah saya membaca surah? Satu muka surat saya tak hafal, tapi saya baca Al-Quran. Sama ada stand letakkan di depan Quran besar, atau kita baca dalam handphone. Jawabnya boleh. Jawabnya boleh. Hanya saja, hadirin dan hadirat, hanya saja kata para ulama, kebolehan itu hanya untuk salat sunat sahaja. Tidak untuk salat fardu. Salat fardu seperti zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh, bacalah surah yang kita hafal saja. Jangan lihat mushaf. Jangan lihat Al-Quran. Jangan baca Al-Quran. Tapi untuk salat-salat sunat, lebih-lebih lagi tahajud, kita digalakkan supaya membaca ayat lebih panjang, kita boleh melihat. Tapi tidak untuk salat fardu. Okey, itu pertanyaan yang pertama. Pertanyaan yang kedua. Assalamualaikum Uday. Kehidupan di kubur selepas disoal jawab dengan malaikat. Kehidupan di kubur selepas disoal jawab dengan malaikat. Kemana kita selepas itu? Adakah terus di kubur atau terus di syurga atau neraka atau kehidupan di kubur sehingga hari berhisab? Okey. Bagus pertanyaannya, ingin tahu bila kita masuk kubur, kita akan berada dalam kubur terus-meneruskah? Satu perkara yang perlu kita ingat, alam kubur dipanggil juga dengan alam barzakh. Alam kubur dipanggil juga dengan alam barzakh. Barzakh maknanya tembok yang tak boleh ditembusi. Barzakh maknanya tembok yang tidak boleh ditembusi. Ingat, dalam ilmu akidah, alam barzakh adalah alam in between, alam dunia dan alam akhirat. Alam dunia kita tinggalkan, alam akhirat kita akan menuju. Itu alam barzakh. Cuma hendak balik ke alam dunia tak boleh lagi, sebab ini ada tembok penghalang, tak boleh balik ke dunia. Itu sebabnya kalau ada yang punya pandangan, oh, si fulan itu, roh si fulan itu balik tengok anak cucu, khurafat. Mana dia boleh tinggalkan kubur begitu saja? Kalau dia orang-orang yang baik-baik, dia dalam nikmat, tak ingat pun dunia lagi. Kalau dia umpamanya sedang diazab, mana boleh lari dari azab malaikat dalam kubur?
Ke dunia tak boleh, masuk akhirat juga tak boleh. Sebab akhirat bermula daripada kiamat. Oleh sebab itu, nikmat ke atau azab di alam kubur dipanggil dengan nikmat kubur dan azab kubur. Bukan nikmat syurga atau azab neraka. Belum. Sebab nikmat syurga dan azab neraka itu di alam akhirat. Dengan kata lain, kita berada di alam kubur sebenarnya sekedar transit, berhenti sejenak sebelum kita dibangkitkan untuk dihisab, meniti siratal mustaqim, masuk syurga atau neraka. Yes. Bukan maknanya berada di alam kubur itu untuk selama-lamanya. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, hatta zurtumul maqabir, hatta zur alhaakumut takatsur, hatta zurtumul maqabir. Sikap memperbanyak-banyak harta telah melekakan kamu sehingga kamu ziarah kubur. Apa istilah ziarah kubur? Bukan masuk kubur, ziarah kubur. Sebab setiap ziarah mesti kita akan balik. Sebabnya Allah tidak gunakan kubur itu untuk hidup selama-lamanya. Sementara saja. Cuma berapa lama tergantung bila dia mati dan bila akan terjadinya hari kiamat. Itulah masa manusia berada di alam kubur. Yang ketiga, Pak Ustaz, bumi ini sudah tua. Soalnya, kapan atau bila kiamat? Tidak ada yang tahu termasuk Rasulullah. Betul? Tetapi mengenai umur umat Islam, Rasulullah pernah membocorkan bahawa umat Islam tidak lebih dari 1.500 tahun hijrah. 1.500 tahun hijrah. Kononnya Nabi pernah bocorkan. Sedangkan kita sekarang sudah berada pada tahun 1442. Sedangkan kita sekarang sudah berada 1442 Hijriah. Bila kiamat akan terjadi? Maknanya kalau 1.500, tinggal hanya 60 tahun lebih kurang. Dunia ini akan hancur. Apakah benar Pak Ustaz, umur umat Islam Rasulullah pernah bocorkan tidak lebih 1.500 tahun? Mohon nasihat dari Pak Ustaz untuk dimanfaatkan ke dalam grup yang hantar kepada saya. Ada jemaah yang mendapat dari grupnya yang mengatakan kononnya ulama ini mengatakan Rasulullah pernah membocorkan umur umat Nabi Muhammad hanya 1.500 tahun Hijriah. Sebagaimana kita sama-sama maklum, tahun Hijriah bermula dari hijrahnya Nabi. Bermula dari hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 10 tahun setelah hijrah baginda wafat. Itu sebabnya baginda wafat tahun 10 Hijriah. Kalaulah betul umur umat Nabi Muhammad, yaitu kita ini 1.500 tahun saja kiamat akan terjadi, maknanya dapat kita ambil kesimpulan kiamat akan terjadi lebih kurang 60 tahun saja lagi. Yang berkata ini banyak daripada alim ulama zaman silam dalam buku mereka masing-masing. Cuma kepada Ustaz bila ditanya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh malaikat Jibril,
yang datang dalam bentuk seorang laki-laki yang sangat putih bajunya, sangat hitam rambutnya, pada mukanya tidak nampak dia datang dari perjalanan yang jauh. Setelah memberi salam lalu dia duduk sangat dekat dengan Rasul sehingga dipertemukan dua lututnya dengan dua lutut Rasul. Lalu dia bertanya, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." Tolong beritahuku apa itu iman. Nabi jawab, rukun iman yang 6. Antuk minabillahi wa malaikati wa kutubi wa rusulihi, hingga akhir. Iman adalah kamu beriman kepada Allah, pada Rasul, pada malaikat, pada kita, pada hari kiamat, dan pada takdir. Lalu tetamu tersebut berkata, "Sadaqta, benar jawapanmu." Umar bin Khattab yang ketika itu juga hadir bersama, sangat marah dengan tetamu tersebut. Dia bertanya, dia pula membenarkan jawaban Nabi. Macamlah dia lebih tahu dari Nabi. Lalu Nabi memberi isyarat, "Tunggu Umar, tunggu." Tetamu tadi tanya lagi, "Akhbirni anil Islam." Lalu Nabi jawab, Islam dengan rukunnya yang 5. Mengucap 2 kalimat syahadat, salat, puasa, zakat, dan haji. Lagi-lagi komennya, sadaqta, betul jawabanmu. Tanya lagi tentang ihsan. Lalu Nabi jawab, "Anta'budallaha ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu fa innahu yaraka." Ihsan ialah engkau beribadat pada Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika engkau tidak dapat melihat Allah, engkau kena yakin bahawa engkau senantiasa dimonitor, dipantau, dilihat oleh Allah. Itu ihsan dalam ibadat. Sampai akhirnya pertanyaan, "Akhbirni ya Muhammad, mata taqumus sa'ah?" Bila kiamat akan terjadi? Coba dengar jawaban Nabi. Dan apa makna jawaban ini? Mal mas'ul anha bi'a'lam minas sa'il. Oh, tentang itu. Tidaklah yang ditanya ini lebih tahu daripada yang bertanya. Dia memberi makna. Yang itu tuh kiamat bila terjadi, kita tak tahu. Sebagaimana aku yang ditanya tak tahu, engkau yang bertanya juga tak tahu. Akhirnya, orang tersebut bertanya, "Wa ma hiya alamatu sa'ah?" Kalau engkau tak tahu bila kiamat akan terjadi, apa tanda-tanda dekat kiamat? Lalu Nabi dapat jawab beberapa tanda-tanda. Sebagaimana kita sama-sama maklum. Kemudian tetamu tersebut pun beredar balik. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada para sahabat, termasuk Umar, "Lelaki yang kamu orang tidak kenali tadi itu, dia adalah malaikat Jibril. Yu'allimukum dinakum." Dia datang untuk mengajar kamu agama kamu. Itu sebabnya yang dipanggil dengan agama ialah iman, syariat dalam rukun Islam, iman dalam rukun iman, syariat, ihsan, akhlak. Ulama berkesimpulan begitu. Kesimpulannya, dari jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam kita tahu para ulama akidah membagi ghaib itu terbagi 2. Ghaib hakiki dan ghaib idhafi. Nah, dalam hal ini, ghaib hakiki bila kiamat akan terjadi, Nabi tidak tahu. Adapun ghaib yang satu lagi, ghaib idhafi, ghaib tambahan, Nabi Muhammad boleh tahu beberapa tanda-tanda hari kiamat. Kesimpulannya, kata ulama hadis, tentang kiamat bila akan terjadi, tidak ada seorang pun yang mengetahui kecuali hanya Allah Azza wa Jalla. Oleh sebab itu, jangankan kata-kata para ulama, andai kata ada perkataan Nabi pun yang bercanggah dengan ketentuan tersebut, hadis palsu.
Maknanya, apa saja yang bercanggah dengan ketetapan agama. Ustaz buat contoh. Tak tahu hadis palsu. Yaumul Arbi'a, Yaumul Nahsin. Hari Rabu adalah hari sial, hari nahas. Hadis palsu. Sebab tidak pernah ada statement dari Quran atau hadis Nabi tentang adanya hari sial, hari sial. Tentang adanya hari yang terbaik, penghulu semua hari, memang. Yang itu, yes, kita terima. Tapi ada hari yang tidak baik, no. Hadis lain, waladuz zina la yadkhulul jannah. Anak zina tidak akan masuk syurga. Hadis palsu. Sebab yang layak masuk syurga adalah yang ada iman dan amal saleh. Walaupun dia anak luar nikah, yang perlu disiksa itu mak bapaknya, bukan anak. Dalam Islam, anak dilahirkan dalam keadaan bersih dan suci. Oleh sebab itu, walaupun anak luar nikah, anak tidak sah taraf. Bila dia ada iman, dia ada amal saleh, dia juga layak masuk syurga. Sementara anak-anak halal, maaf kalau Ustaz gunakan anak halal, kahwin secara sah, lalu tak ada iman, lalu tidak ada amal saleh, lalu lebih memilih agama kafir, neraka juga tempatnya. Na'udzubillah min dzalik. Jangan percaya. Jangankan kata-kata pendapat ulama, bila ada hadis Nabi menyatakan itu bukan hadis yang sahih. Sebab satu perkara yang perlu kita yakini, ilmu tentang bila kiamat itu terjadi hanya ada dalam ilmu Allah. Oleh sebab itu kalau Nabi Muhammad sampai mengatakan umur umatku 1500 tahun. Lalu kita pun hitung. Sekarang dah 1442. Oh, tak lama lagi. No. Tak boleh. Kiamat boleh terjadi bila-bila masa. Esok pun boleh jadi. Mungkin 1000 tahun yang akan datang. Mungkin 100 tahun yang akan datang. Serahkan saja. Itu sebabnya seorang sahabat bertanya. Kalau tadi malaikat tanya, Ya Rasulullah, mata taqumus sa'ah, bila kiamat akan terjadi? Coba dengar jawaban Nabi. Nabi tidak jawab soalan itu. Malah Nabi tanya pula, apa persiapanmu menghadapi hari itu? Ini memberi isyarat Nabi tidak jawab bila kiamat akan terjadi. Pertanyaan itu tidak perlu disoalkan. Yang perlu dipersoalkan, sampai di mana bekalmu untuk kamu bawa ketika mati atau menghadap Allah. Yes. Itu yang kita sekarang ini sedang bimbing. Bimbing sampai bedah 7 buku dalam seminggu. Luar biasa. Tak pernah barangkali kita belajar seperti ini. Tak apa. Doakan Ustaz sihat, panjang umur. Ustaz akan bimbing semampu yang boleh. Ini sepatutnya yang kita patut lakukan. Bukan mencari bila kiamat akan terjadi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertanyaan berikutnya. Ya, pertanyaan dalam Facebook ada 5. Ustaz, selesaikan pertanyaan di dalam WhatsApp. Pak Ustaz, pertanyaan yang keempat. Saya pernah bertanya Uday dulu tentang seorang lelaki beragama Hindu berkahwin dengan wanita Islam. Orang Hindu kawin dengan wanita Islam. Ini bukan kes yang baru-baru ini terjadi, ya. Bukan perkara itu yang ditanya. Ada satu muslimat kawin dengan orang Sing kalau tak salah, bukan itu. Yang ditanya ini, rupanya yang bertanya ini dulu pernah tanya.
Muslimat kawin dengan orang Hindu. Setelah dia memeluk Islam. Hindu itu memeluk Islam. Okay, no problem. Maknanya Muslim kawin dengan Muslim. Dulu dia pernah mengurus jenazah neneknya cara Hindu. Walaupun dia telah memeluk Islam, kawin dengan Muslimat, ketika neneknya mati, dia yang mengurus jenazah neneknya. Dan Uday pun dah jawab dengan jawaban yang padat. Terima kasih Uday. Nah, ketika itu Ustaz dah jawab. Kalau tak salah jawaban Ustaz, boleh. Cucunya yang beragama Islam menyelesaikan pengkebumian. Neneknya yang masih Hindu, kalau tak salah alasan Ustaz, sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membenarkan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali mengurus jenazah bapaknya Abu Talib yang mati dalam kafir, uncle-nya Rasul. Kalau tak salah itu jawaban Ustaz dulu. Nah, sekarang timbul pertanyaan lagi. Sekarang timbul masalah yang agak sama juga Pak Ustaz. Dia lelaki tersebut kadang-kadang pergi ke kuil Hindu dan berhala. Bila dia balik, dahinya disapu minyak dari kuil itu. Ini masalah yang baru timbul. Soalan saya, apakah hukumnya sekarang mereka bersama sebagai suami isteri? Adakah sah perhubungan intim mereka karena istrinya Islam, manakala suaminya tak tahu sama ada dia dah kembali ke agama Hindunya atau tidak? Apakah yang istrinya patut buat sekarang Pak Ustaz? Harap Ustaz dapat memberi nasihat berkenaan ini. Saya akan coba sampaikan kepada keluarga berkenaan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kalau laki-laki tersebut dulunya beragama ahli kitab, Yahudi atau Nasrani, dalam Al-Quran tertera wanita muslimat kawin dengan lelaki Yahudi atau Nasrani. Dalam Quran disebut kebolehan kawin tersebut. Kata Syekh As-Sabuni dalam tafsirnya, kebolehan kawin wanita muslimat, minta maaf, kebolehan kawin lelaki muslim, lelaki ya, dengan wanita ahli kitab, apakah Yahudi atau Nasrani, para ulama berbeza pendapat. Karena dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala membolehkan, disokong oleh 11 orang daripada sahabat Nabi, kata Imam As-Sabuni, termasuk Sayyidina Ali. Tapi dengan syarat, Muslim laki-laki kawin dengan wanita ahli kitab. Dan itulah yang berlaku pada Allah yarham Yasir Arafat. Yasir Arafat istrinya bukan muslimah. Ustaz tidak pasti sama ada Nasrani atau Yahudi. Tetapi muslimat wanita Islam sama sekali tidak boleh kawin walau dengan ahli kitab Yahudi atau Nasrani. Sebab pertimbangannya, laki-laki mempunyai taraf yang lebih tinggi. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Allah sebut dalam Al-Quran, kedudukan laki-laki lebih tinggi daripada wanita. Itu sebabnya apabila mereka dapat zuriat, dibinkan bapaknya, bukan ibunya.
Oleh sebab itu, lelaki Muslim kalau tidak kawin dengan ahli kitab Yahudi dan Nasrani, ada yang berpendapat boleh. Masalah kita tak mau, itu bab kita. Sebagaimana kita tak mau poligami, itu hal kita. Tapi kalau ada orang yang mampu dan berpoligami, jangan kita katakan tak boleh. Sebab kebolehan itu ada dalam Al-Quranul Karim. Hanya saja dalam hal ini, muslimat, muslim kawin dengan wanita ahli kitab, ada yang mengatakan boleh, tapi tidak boleh andai kata wanita tersebut musyrikat. Musyrikat maknanya musyrik. Bukan Yahudi, bukan Nasrani. Apakah dia Hindu, Buddha, itu musyrikat atau Majusi? Tak boleh. Yang boleh hanya dua saja. Ahli kitab, Yahudi dan Nasrani. Tapi ingat ya, itu kebolehan hanya untuk lelaki Muslim kawin dengan wanita yang kafir. Tapi kafir ahli kitab. Namun demikian, muslimat tidak boleh kawin dengan non-Muslim walaupun dia ahli kitab. Sebab kedudukan laki-laki ahli kitab, dia akan jadi ketua. Anak semua akan berbinkan dia. Nah, kembali kepada pertanyaan. Pak Ustaz, kalau sudah dia pergi ke kuil dan melaksanakan ritual, kalau sampai ada minyak di dahinya, besar kemungkinan, Ustaz tidak kata pasti ya, besar kemungkinan ada tanda-tanda yang dia sudah kembali kepada Hindu. Bila itu terjadi, maka hubungannya dengan lelaki tersebut sudah jadi haram. Hubungan intim tidak boleh. Bila dapat zuriat, anak tersebut bukan anak yang halal. Sebab suaminya sudah kafir. Ustaz, bila ditanya hanya ingin memberi pandangan pencerahan tentang hukum. Nasihat Ustaz dalam hal ini untuk mendapat konfirmasi kepastian lelaki tersebut sudah murtad ke kembali ke agama asalnya atau tidak, itu urusan jabatan agama. Itu urusan jabatan agama. Nasihat Ustaz kepada keluarga perempuan tadi, pergi ke pejabat agama. Panggil suaminya, tanya terus terang, apakah kamu sudah kembali ke agama asalmu? Kalau dikatakan yes, maka serta-merta terjadinya perceraian dan talak. Sebab dalam Islam, wanita muslimat tidak boleh kawin dengan orang kafir. Jangankan Hindu asalnya, andai kata dia kembali kepada agama Yahudi dan Nasrani ahli kitab pun tak boleh. Apalagi sampai Hindu. Wallahu a'lam. Ingat ya, pencerahan Ustaz bukan fatwa. Pencerahan Ustaz, pencerahan dari sudut ilmu. Tindakan selanjutnya mesti pergi. Kita ada jabatan agama. Pergi jabatan agama. Tanya Tuan Qadhi, tanya Tuan Mufti. Sebab mereka ada otoriti untuk memanggil suami kita. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, apakah kedudukan seorang wanita yang bertudung tetapi terpaksa buka tudung demi pekerjaan sebagai nurse atau sebagai pegawai polis? Maklumlah, saya berada di suatu negara bukan negara Islam. Adakah ia dikategori sebagai darurat demi sesuap nasi untuk menyara keluarga? Hadirin dan hadirat,
Mendedahkan aurat adalah haram hukumnya. Jangan gunakan istilah darurat. Padahal perkara itu bukan darurat. Darurat ini dia ada kaitannya dengan akal, ada kaitan dengan agama, ada kaitannya dengan maruah, ada kedudukannya dengan harta. Andai kata kita akan dibunuh, kalau kita tak mengatakan Tuhan itu ada tiga, kita boleh katakan Tuhan itu ada tiga, demi menyelamatkan diri daripada dibunuh. Yes, itu namanya darurat. Jangan dengan mudah kita gunakan istilah darurat. Ingat ya, pertanyaan ini datangnya dari negara yang bukan negara Islam. Malah bukan Islam agama resminya. Jadi pertanyaan ini wajar-wajar sajalah kalau ditanya. Ada wanita sebagai nurse. Negeri itu menetapkan tak boleh tutup aurat, tak boleh pakai tudung. Polis pula mesti pakai uniform polis. Yang terendah tentunya tak boleh pakai. Kita di Malaysia masih boleh tahan lagi. Apakah boleh dia teruskan pekerjaan tersebut, Ustaz? Karena itu darurat? Bagi pandangan Ustaz, tak boleh. Cari pekerjaan lain. Pekerjaan bukan hanya nurse. Pekerjaan bukan hanya sebagai anggota polis. Banyak pekerjaan lain. Cuma sempena mendapat pekerjaan baru, teruskan pekerjaan yang sedia ada, tapi azam mesti ada. Saya satu hari nanti akan cari juga pekerjaan lain yang boleh saya melaksanakan syariat agama. Tak boleh sekedar nak cari rezeki, lalu kita langgar larangan Allah Azza wa Jalla. Tak boleh. Maaf, ini pandangan Ustaz. Cuma sementara apply, mencari kerja lain, teruskan apa yang ada. Tapi azam, dan Allah Maha tahu azam kita. Ustaz, ada satu doa terdapat di dalam buku Ustaz, Semat Ramadan. Dan doa itu bunyinya macam ini. Allahu a'izzul Islam, Allahumma a'izzul Islam, Allahumma a'izzul Islam wal muslimin. Wa adhilla syirka wal musyrikin wal kufra wal kafirin. Wa dabbir a'da'aka a'da'ad-din. Ringkasnya, yang tanya ini, tolong Ustaz, bahagian yang saya tanda itu dal mim ra. Macam mana bunyinya? Bunyinya adalah wadammir a'da'ad-din. Ya Allah, artinya hapuskanlah musuh-musuh agamamu. Dammir maknanya hancurkanlah musuh-musuhmu, musuh-musuh agama. Wadammir a'da'ad-din. Jadi bacaan dal mim ra itu mungkin yang tanya ini ragu-ragu tentang barisnya, jawabnya wadammir. Ada juga yang menyebut wadammir a'da'aka wa a'da'ad-din. Hancurkan, musnahkan musuhmu dan musuh agama. Maknanya orang kafir. Jangan beri peluang untuk menakluk atau menguasai orang Islam. Yes. Doa itu terdapat pada muka surat 94 di dalam kitab yang Ustaz tulis,
smart Ramadan, iaitu cara puasa yang paling baik. Allahu Akbar. Yang keenam, second last. Assalamualaikum Uday, mohon maaf. Boleh tak tolong bunyikan pada perkataan yang bertanda? Sudah. Dal berbaris di atas, mem sabdu. Sabdu itu mungkin yang dibimbangkan atau yang diragukan. Sabdu di atas mem, tapi barisnya itu di bawah sabdu. Kaedah dalam bahasa Arab, bila baris itu terletak di atas sabdu, dia menjadi a, dammar. Tapi bila baris itu di bawah sabdu, dia sama dengan baris itu terletak di bawah mim. Jadi tak semestinya di bawah mim baris itu. Di bawah sabdu saja, sabdu, kemudian di bawahnya ada baris, dia akan berbunyi wadammir, bukan wadammar, tapi wadammir a'da ad-din. Yang ketujuh, terakhir, Assalamualaikum Pak Ustaz. Maaf, saya mengganggu. Saya hendak bertanya Ustaz berkenaan soalan ini yang baru-baru ini dikemukakan kepada saya oleh seorang rakan kepada anak sulung saya. Saya ada anak sulung. Anak sulung saya ini ada teman, ada rakan. Dan rakan anak saya ini seorang Australia yang beragama Kristian. Saya rasa baru-baru ini dia mula suka mendengar bacaan Al-Quran. Namun dia ada satu persoalan, iaitu dia bertanya kenapa orang Islam tidak boleh memakan daging khinzir dan tidak boleh memelihara anjing di dalam rumah. Saya ingin menjawab bahawa semuanya itu larangan Allah. Namun saya rasa dia perlu penjelasan yang lebih mendalam. Hadirin dan hadirat, orang kafir selalu mempertikaikan mengapa daging khinzir itu tak boleh dimakan. Mengapa anjing yang begitu bagus dan jinak tak boleh dipelihara dalam rumah? Kita hendak baca ayat Quran, dia tak percaya Quran. Kita hendak baca hadis Nabi, mereka tak percaya Nabi Muhammad. Tapi bagusnya anak tersebut dia suka dengan Al-Quran. Barangkali bagus juga kalau approach, beri dia terjemahan Al-Quran English supaya dia tahu. Sebab Ustaz pernah punya pengalaman lebih kurang tahun 75 yang lalu. 45 tahun yang lalu ketika berada di Belanda. Ustaz ada beberapa kawan dari Perancis yang sama-sama kerja ketika itu. Maklumlah, masa sama musim panas, dari Madinah kita pergi selama 3 bulan di Belanda. Satu yang Perancis ini approach Ustaz. Hendak tanya tentang Islam. De Gaulle namanya, De Gaulle. Ustaz masih ingat lagi namanya De Gaulle. Ustaz kata De Gaulle, dalam English yang Ustaz termampu, kalau ingin tahu tentang Islam, jangan dilihat sangat dengan perilaku orang Islam. Kalau lihat perilaku orang Islam, kadang-kadang kita tak jadi nak masuk Islam karena bobroknya, karena rosaknya.
Yang banyak rasuah orang Islam. Negara yang bersih dari rasuah di dunia ini boleh dibilang dengan jari. Kalau tak salah, Singapura di antaranya. Bukan negara Islam. Switzerland kalau tak salah, atau Sweden. Wallahualam. Anda lebih tahu. Yang paling bersih dengan rasuah. Kena isap dadah banyaknya anak-anak Islam. Pesan Ustaz pada Digul, kalau awak tertarik dengan Islam, awak mesti kaji apa yang ada dalam Quran dan dalam hadis Nabi yang sahih. Sebab itu rujukan utama agama Islam. Adapun Muslim penganut agama Islam, dia baca Quran dengan bagus dan fasih. Makna Quran pun dia tak faham. Macam mana nak jadi orang baik? Maaf, Ustaz gunakan istilah itu. Tak tahu Islam yang sebenar. Kaji Al-Quran, kalam Allah. Kaji hadis-hadis Nabi, kalamur Rasul. Jadi kembali kepada pertanyaan, Alhamdulillah kalau anak tersebut walaupun beragama Kristian dah mula suka. Berapa banyak kita lihat di dalam YouTube terhadap bacaan-bacaan. Dari sudut bacaan saja, ini belum lagi maknanya, dari sudut irama saja, berapa banyak orang-orang kafir tertarik dengan bacaan Al-Quranul Karim. Itu sudah menjadi satu langkah untuk mengajak dia kepada Islam. Hadiah dia. Kata ulama tak salah. Kita hadiahkan Al-Quran dalam bentuk yang ada translate English ke, atau apa saja. Boleh. Mudah-mudahan dengan demikian. Sebab kita nak cakap sampai di mana bahayanya anjing, makan khinzir itu. Allah dah sebut, hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir. Diharamkan ke atas kamu makan daging khinzir. Allah yang cakap. Semua percakapan Allah adalah benar belaka. Suruh dia baca zalikal kitabul la raiba fi. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada keraguan di dalamnya. Itu sebabnya tanda-tanda orang yang bertakwa diawali oleh Allah dengan alladzina yu'minuna bil ghaib. Iman pada yang ghaib. Keyakinan dahulu bahawa semua Allah cakap itu adalah benar. Itu yang mustahak. Itu yang mustahak. Nabi kami dalam hadis sahih menyebut, siapa yang pelihara anjing, siapa yang pelihara anjing dalam rumah, rumahnya tidak akan dimasuki oleh malaikat. Ini perlu kepada keimanan. Jilatan anjing berbeza dengan jilatan binatang-binatang lain. Mengapa mesti disamak? Saintis sudah menyebut najis yang ada pada jilatan anjing itu hanya dengan bahan yang ada pada campuran tanah saja yang boleh menghancurnya, yang boleh merawatnya. Sudah ada kajian di London tentang peranannya air tanah. Dan mengapa 7 kali atau 6 kali dibasuh dengan air mutlak. Kemudian juga ada di London satu perbincangan yang Ustaz pernah baca lebih kurang 10 tahun yang lalu. Orang kafir sudah akui bahawa pada daging khinzir itu ada sejenis bakteria yang sangat berbahaya untuk tubuh manusia. Allah dah kata dah. Diakui oleh saintis non-Muslim akan kebenarannya. Tentang bab saintis itu bukan bidang Ustaz. Ustaz tak bolehlah bercakap lebih jauh. Cuma karena ada kecenderungan ingin membaca Al-Quran, sangat bagus. Mudah-mudahan dengan sentuhan Al-Quran, orang tersebut akan masuk Islam, insya-Allah. Insya-Allah. Adapun pertanyaan daripada WhatsApp, sekarang sudah menjadi 9
tolong jangan tambah lagi tim. Ustaz akan jawab secara ringkas. Assalam Uday. Ada seorang ustaz memberitahu dalam kuliahnya bahawa Rasulullah, para nabi, para syuhada dan salihin walaupun telah meninggal tetapi kepada Allah mereka masih lagi hidup dalam bazar. Betulkah Uday? Mohon pencerahan. Dalam bazar, mungkin yang dimaksudkan ini barzakh. Ada seorang ustaz memberitahu dalam kuliahnya bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para nabi yang lain, para syuhada, orang mati syahid, salihin, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, walaupun telah meninggal dunia, tetapi kepada Allah mereka ini masih hidup di alam barzakh. Barzakh yang betul, bukan bazar ya, barzakh, di alam kubur. Betulkah Pak Uday? Betul? Lihat ayat 154 Al-Baqarah. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'um wa antum la tash'urun. Jangan kamu katakan orang yang mati di jalan Allah itu mereka mati. Tidak. Jangan katakan mereka mati. Bal ahya, sebenarnya mereka hidup. Cuma kamu saja yang tidak perasan. Dalam ayat yang lain pula Allah menyebut wahum yurzakun, di alam barzakh mereka diberi oleh Allah rezeki. Betul? Cakap ustaz itu. Ayat Quran. Assalamualaikum Pak Ustaz. Pertanyaan yang kedua. Bolehkah kita mengaminkan berdoa beramai-ramai oleh imam lepas salat? Kan itu bid'ah, Ustaz. Hadirin dan hadirat. Amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa hendaklah masing-masing. Itu yang kita selalu tekankan. Oleh sebab itu, apabila kita berjamaah, jangan karena kita tak setuju dengan amalan itu lalu kita tidak salat berjamaah. Nah, Ustaz masih ingat lagi Rektor Universiti Islam Madinah yang juga ketika itu menjadi mufti Arab Saudi, Syekh bin Baz bin Abdul Aziz bin Baz. Kata beliau, andai kata di sana sini ada bid'ah yang dilakukan oleh imam di satu-satu masjid atau surau, datangi juga. Awak tak ada kena mengena dengan apa yang dia buat. Oleh sebab itu, karena amalan setelah salat itu tak perlu dikomando oleh imam lagi, sebab tugas imam berakhir dengan salam, kita buat masing-masing. Sebelum dia memimpin sebelum dia memimpin doa, kita berdoa karena kita baca sendiri. Kemudian kita boleh beredar lebih awal. Tak semestinya mesti menunggu imam beredar baru beredar. Apalagi kita tahu perbuatan tersebut tidak ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, Ustaz minta Ustaz terangkan tentang salat duha, keutamaan dan amalan Nabi. Hadirin dan hadirat, kepada penanya khasnya, tolong baca buku Ustaz. Setebal hampir 400 muka surat ni tentang salat sunat, himpunan salat sunat Rasulullah. Berpuluh-puluh, tidak kurang dari 20 salat sunat. Termasuk salat duha. Lengkap dengan dalil-dalilnya dan kaifiat melakukannya.
Cuma salat duha ini timingnya sejak matahari meninggi, maksud Ustaz sepenggalahan. Kalau ikut jam ini lebih kurang 40 minit setelah syuruk matahari terbit sampai sebelum zuhur. Itu waktu salat duha. Boleh buat 2 rakaat, boleh 4, 5, 6, boleh 2, boleh 4, boleh 6, boleh 8. Setengah ulama kata maksimum 8. Dan salat duha dipanggil juga dengan salat sunat awabin apabila salat duha itu dilakukan ketika matahari tinggi. Jam 10, jam 11. Itu salat duha yang paling afdal. Dan fadilat dan kelebihannya sangat besar. Kata Nabi, setiap pagi manusia memiliki 360 ruas sendi. Ruas. Lutut, kaki. Semuanya ada 360 ruas. Setiap ruas hendaklah bersedekah. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billah. Astaghfirullah. Semuanya itu sedekah. Tidak boleh kurang 360 ruas disedekahkan setiap satu. Cuma kata Nabi, bila seseorang melakukan salat duha 2 rakaat duha cover untuk sedekah 360 ruas tersebut. Bayangkan fadilat salat sunat duha 2 rakaat. Sebabnya kata Nabi ketika menjawab soalan Abu Hurairah, wasini, semalam kita sebut, tolong tinggalkan padaku wasiat, pesan penting ya Rasulullah. Kata Nabi, lakukan puasa sunat walau 3 hari dalam sebulan. Lakukan salat duha walau 2 rakaat setiap pagi. Dan lakukan salat witir walau 1 rakaat setelah Isya. Duha termasuk di antara wasiat pesan penting yang ditinggalkan oleh Nabi. Lalu dikaitkanlah salat duha dapat memurahkan rezeki. Wallahu a'lam. Untuk lebih lanjut, silakan baca buku ini. Pak Ustaz, saya ingin tahu apakah doa, istighfar, dan sedekah yang kita niatkan kepada seseorang yang telah meninggal dunia akan sampai kepada orang itu jika dia selama hidupnya dia tidak mengerjakan salat. Terima kasih Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Orang yang meninggalkan salat, para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan kafir kalau dia meninggalkan dengan sengaja. Ada pendapat seperti itu. Kita ambil sajalah pendapat yang sederhana, yaitu Imam Asy-Syafi'i. Dia tidak kafir. Sebab kafir di situ dengan makna kafir kecil. Tapi dosa besar. Kafir kecil bukan maknanya dosa kecil. Apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-farqu bainal muslim wal kafir tarkus salat." Pembeza muslim dengan non-muslim adalah meninggalkan salat. Hadis lain, siapa meninggalkan salat dengan sengaja maka kafirlah dia. Cuma imam kita, Imam Asy-Syafi'i memahami kafir di sini adalah dosa besar. Bukanlah keluar dari Islam. Okey, Ustaz cenderung pada pendapat ini.
Seseorang yang apabila dia salat, maaf, apabila dia tidak salat, dia sebenarnya dalam bahaya. Sebab Nabi bersabda, "Awwalu ma yuhasabu bil 'abdi yaumal qiyamah as-salah." Pertama-tama yang akan ditanya kepada seseorang adalah tentang salatnya. Apabila salatnya sempurna, yang lain-lain ikut sempurna. Bila salatnya tidak sempurna, yang lain pun ikut tidak sempurna. Adapun sedekah seseorang untuk orang yang sudah meninggal dunia, Ustaz tidak dapat jamin dia mesti sampai. Amal kita sendiri saja untuk diri kita sendiri pun belum tentu Allah terima, apalagi sekedar untuk orang lain. Cuma kita berharap. Tapi lain halnya bila yang dilakukan itu anak sendiri. Sebab seorang gadis pernah tanya Nabi, "Ya Rasulullah, ibu saya telah meninggal dunia. Menjelang wafatnya beliau tidak dapat berkata-kata, tapi saya yakin, besar dugaan saya, bila dia dapat bercakap ketika itu, dia minta supaya saya bersedekah bagi pihak dia." Kata Nabi, "Bersedekahlah nak. Dia akan dapat pahala, kau juga akan dapat pahala. Wallahu a'lam." Ustaz hanya berani menyampaikan atau menyatakan besar kemungkinan sampai insya-Allah. Tapi tidak memastikan, itu sangat tergantung sampai di mana niat kita dan lain-lain. Penerimaan amalan itu hak Allah, bukan hak kita. Hak Allah. Dia mau reject ke, dia mau terima, itu hak Allah. Kita berdoalah. Tapi insya-Allah apabila anak yang melakukannya, ada jaminan dari Nabi akan sampai pada mak bapak, sebab Nabi menggunakan istilah anaknya itu adalah usaha dia. Sedangkan dalam Al-Quran menyebut wa alaysa lil insan illa ma sa'a. Manusia tidak mendapat apa-apa kecuali apa yang diusahakannya. Walaupun dia tidak bersedekah, tapi bila anaknya bersedekah, dia telah wafat, dia dapat. Itu sebabnya anak-anak yang menyumbang untuk pembinaan tahfiz di Batam, untuk masjid, untuk anak, andai kata dia tidak sebut nama mak bapak pun, automatically mak bapak di alam barzakh terima ganjarannya. Begitu dalam Islam. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, tulisan yang kelima, witir 3 rakaat. Rakaat pertama baca Fatihah dan surat Al-Kafirun. Rakaat kedua baca Al-Fatihah dan Al-Ikhlas. Bagaimana dengan rakaat ketiga? Yang terbaik baca apa Pak Ustaz untuk witir 3 rakaat? Yang datang dari Nabi sebaiknya rakaat pertama surat Al-A'la, Sabbihisma rabbikal a'la. Tadi Ustaz ada sebut untuk salat witir, salat tahajud, tak hafal, kita boleh bentangkan Quran di depan kita, pakai stand. Atau kita ada Al-Quran, kita baca, boleh hukumnya. Boleh. Cuma sebagaimana Ustaz tadi sebut, dia terbatas untuk salat sunat saja, tidak untuk salat fardu. Kalau tak hafal surat Al-A'la, Sabbihisma rabbikal a'la, memang agak panjang, baca. Baru rakaat kedua Al-Kafirun. Bukan Al-Kafirun ayat rakaat pertama, enggak. Al-A'la, Sabbihisma rabbikal a'la, rakaat kedua Al-Kafirun, rakaat ketiga Al-Ikhlas. Tapi walau bagaimana, semua surah-surah itu hukumnya sunat. Yang rukun itu Fatihah saja. Oleh sebab itu ikutlah apa yang dah ditetapkan oleh Rasul, digalakkan oleh Rasul. Sabbihisma rabbikal a'la itu. Kita baca selalu, lancarkan selalu. Insya-Allah walaupun kita melihat Al-Quran, kita dah lancar, senang. Terima kasih di atas kesungguhan puan. Menurut riwayat dari Aisyah,
Nabi kadang-kadang pada rakaat yang terakhir selain Al-Ikhlas, beliau combine, beliau gabung dengan Al-Falaq dan An-Nas. Baik, soalan yang keenam, Pak Ustaz. Apa yang dimaksudkan dengan tiga perkara ini? Kita perlu cintai Allah, takut pada Allah, dan rasa harap apakah amalan kita ini diyakini Allah terima? Ya, dalam buku akidah Ustaz ada sebut kesempurnaan ibadat kita ini sangat tergantung pada tiga perkara. Cinta kita kepada Allah. Kita beribadat patuh taat pada mak bapak. Ada kaitan tak dengan cintanya kita kepada ibu bapa yang telah banyak menjadi penyebab kita ini hidup di atas muka bumi? Hubungan bapa dan mak kita, akhirnya mak kita hamil kita. Mak bapa walaupun bukan pencipta, mereka adalah penyebab kita zahir. Perlu cinta tak? Kita juga takut kepada ibu bapa. Kalau mereka murka. Sebab Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Reda Allah padamu sangat tergantung pada reda ibu bapakmu padamu. Murka Allah padamu juga sangat tergantung pada murka ibu bapakmu padamu." Takut melanggar larangannya, tak buat suruhannya, takut. Ustaz sebut mak bapak dulu. Pertama, cinta pada mak bapak kerana jasa mereka cukup banyak. Takut melanggar mak bapak, takut mereka murka sebab kemurkaan mereka berkaitan dengan murka Allah. Dan yang terakhir, apa dia? Kita harap pada mak bapak supaya reda pada kita. Harap pada mak bapak supaya mendoakan kita. Hadirin dan hadirat, itu mak bapak. Peranan Allah, kalau boleh kita gunakan istilah peranan Allah jauh lebih pada itu. Pencipta hakiki kita Allah. Nikmat yang Allah bagi pada kita, kita dah pernah sebut dulunya. Ada nikmat al-ijad, mengadakan kita. Ada nikmat al-imdad, Allah supply segala keperluan dan hajat kita. Lalu kita tak cinta ke? Dia pencipta hakiki. Segala rezeki dia yang bagi, hatta oksigen. Kita tak takut ke dengan azabnya dan murkanya? Gambaran nerakanya, azab kuburnya? Takut. Melebihi dari takut kita pada mak bapak. Kita mengharap, betul tak? Walaupun kita taat pada Allah, ada kemungkinan dia reject amal kita. Karena buat syirik sana, syirik situ, bid'ah sana, bid'ah situ. Tapi karena kita jahil, kita harap juga dia terima. Kita juga tak pernah bersih daripada dosa. Ada saja. Lalu disebabkan sangat harap itu, kita minta juga supaya diampunkannya. Yes, lebih kurang macam itu. Andai kata beribadat banyak pada Allah, tapi rasa cinta tak ada. Takut tak ada. Harap tak ada. Oh, bimbang. Tak ke mana amalan kita. Itu yang Ustaz maksudkan. Kesempurnaan ibadat sangat tergantung adanya tiga unsur ini. Sila baca buku Akidah jilid 1. Jilid 2 juga ada Ustaz ulang balik. Yang ketujuh, Ustaz ada pandangan mengatakan orang musafir hanya boleh qasar salat dalam tempoh 3 hari saja. Ikut pendapat Imam Asy-Syafi'i. Tapi bolehkah kita ambil pandangan lain selagi musafir dibolehkan?
Adakah nanti dianggap pilih yang senang? Hadirin dan hadirat, tidak ada satu ketetapan dari Nabi. Kalau kita mengambil panduan dalam agama, mesti pada satu orang saja. Tidak. Hatta Uday galakkan jemaah yang selalu dengar dari Uday, dengar jugalah dari ustaz-ustaz lain yang andai kata pandangan mereka lebih kuat, ambil pendapat mereka. Sebab para sahabat bila bertanya kepada Abu Bakar tentang satu-satu perkara, timbul lagi perkara lain yang ingin ditanya. Beliau tidak hanya pada Abu Bakar, mungkin juga pada Umar, mungkin juga pada Osman, mungkin juga. Ini menunjukkan berguru itu tak semestinya pada satu orang. Sebabnya ayat 17-18 surat Az-Zumar, apa kata Allah? Ciri-ciri orang yang akan mendapat petunjuk dan hidayah. Sampaikan, hai Muhammad, kepada hamba-hambaku yang suka mendengar, lalu dia ikut mana yang lebih baik, mereka lah yang akan dapat hidayah Allah. Kita banyak dengar, bukan maknanya semua kita kena ikut. Yang kita ikut mesti yang terbaik. Az-Zumar 17-18. Coba ambil panduan itu. Mudah-mudahan kita mendapat hidayah Allah. Oleh sebab itu, orang musafir ni boleh jamak qasar ni menurut pandangan 3 hari saja. Menurut pandangan Imam Ash-Shafi'i. Menurut pendapat yang lain, boleh sampai 15 hari, boleh sampai 18 hari. Nabi yang buat. Sila lihat buku yang Ustaz tulis tentang pedoman musafir. 15 hari sempena penaklukan kota Mekah. Selama itu Nabi buat jamak qasar. 18 hari sempena perang Tabuk. Perjalanan lagi dari Madinah menuju ke perbatasan Jordan. 18 hari. Dari mana datangnya hanya 3-4 hari saja? Ingat, panduan kita Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat nanti di mahkamah ilahi, Allah akan panggil Nabi untuk jadi saksi, bukan Imam Ash-Shafi'i. Bukan bermaksud nak merendah-rendahkan Imam Ash-Shafi'i. Pandangan. Ikut kata-kata Syafi'i, andai kata pendapatku bercanggah dengan hadis yang sahih, maka ambillah hadis yang sahih, campak ke tembok pendapatku. Kita kena ingat, Imam Ash-Shafi'i meninggal dunia pada tahun 204. Hadis-hadis Nabi ini terkumpul dengan sempurna pada tahun 300. Setelah 90 tahun kemudian, baru ada pembukuan kitab hadis. Ada kemungkinan sesetengah hadis itu Imam Ash-Shafi'i terlepas pandang. Istilah kita terlepas pandang. Wallahu a'lam. Itu tidak bermakna. Itu tidak bermakna kita mengambil yang mudah. Ingat kata-kata Aisyah. Rasulullah apabila diberi 2 pilihan, yang satu agak sulit melakukannya, yang satu lagi mudah. Nabi akan lakukan mana yang mudah selagi dia tidak membawa dosa. Yang penting ada dalil. Yes. Tanpa kita menghina orang lain. Yang penting kita berpegang pada yang kita yakini. Yakin hanya dengan dalil. Wallahu a'lam. Yang ke-8, macam mana Ustaz? Macam perempuan ahli kitab, sembahyangnya di gereja, suaminya di masjid. Tak mengapakah Ustaz? Si suami hantarkan istrinya ke gereja untuk sembahyang. Hadirin dan hadirat, kita tadi bercakap tentang kebolehan
mengawini wanita ahli kitab. Ada pula yang mengatakan tak boleh. Tapi mengatakan tak boleh sama sekali, tidak. Ustaz lebih suka kita gunakan dalil yang mengatakan boleh, ada dalilnya. Dalam Al-Quran, tidak berdosa kamu mengawini wanita-wanita ahli kitab. Tertera. Dan ini disokong, kata Syekh As-Sabuni, oleh 11 sahabat Nabi yang utama, termasuk Sayyidina Ali. Tetapi Kristian hari ini kan berbeza dengan Kristian dulu, Pak Ustaz. Tidak. Di zaman Nabi pun, mereka sudah beranggapan Isa itu anak Tuhan. Ketika itu, ayat Quran mengatakan boleh kawin dengan ahli kitab. Wanita ahli kitab. Cuma kita kena ingat, Muslim yang kawin dengan ahli kitab. Ayat 6 dari surat At-Tahrim. Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara. Orang-orang yang beriman, pelihara dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka. Awak tahu, Kristian bila mati sampai mati beragama Kristian, awak punya isteri, awak akan ditanya oleh Allah di akhirat nanti. Mengapa awak tak selamatkan? Ajak dia memeluk Islam. Malah apa yang terjadi kadang-kadang, isteri pula bawa suami masuk Kristian. Ini masalahnya. Jadi Ustaz tidak bermaksud dia mesti memberi kerjasama dalam perkara-perkara syirik. Dalam bab mengawini, boleh. Tapi Ustaz cenderung jangan antar dia kalau ke gereja. Sebab itu termasuk dalam ayat 2 surat Al-Maidah. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Bertolong-tolonglah dalam perkara kebaikan dan takwa, jangan bertolong-tolongan dalam perkara dosa dan permusuhan. Bukankah mengizinkan isteri pergi ke gereja itu telah bertolong-tolong dalam perkara-perkara yang dosa? Wallahu a'lam. Jadi kalau boleh kita memilih, pilihlah isteri yang baik agamanya. Bukan saja Islam, tapi baik agamanya. Sebab Nabi bersabda, wanita dikawini atas 4 sebab. Karena kecantikannya, karena hartanya, karena kedudukannya, dan karena agamanya. Apa kata Nabi? Fazfar bidzatid din taribat siyadak. Utamakan faktor agama, mesti kamu akan beruntung. Demikian penjelasan Ustaz. Itu sebabnya anak-anak kita, cucu-cucu kita, kalau boleh, hindarkan anak lelaki kita kahwin dengan non-Muslim. Malah agama menyuruh, kalaupun anak kita punya pasangan Muslimat, pun mesti cari Muslimat yang baik agamanya. Bukan sekedar cantik. Bukan dia anak orang-orang kenamaan. Bukan. Hadis tadi. Begitu juga kata Nabi memberi perintah atau galakan kepada wanita melalui wali. Para wali, bila datang kepadamu laki-laki yang ingin meminang anakmu atau cucumu, baik agamanya dan baik pula akhlaknya, terimalah pinangan lelaki tersebut yang baik agamanya dan akhlaknya. Sebab bila kamu tolak, akan terjadi fitnah yang berkepanjangan. Nah, itu secara indirect nasihat Nabi kepada wanita ketika memilih suami. Bukan hanya sekedar handsome atau bergelar ini, bergelar itu. No. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ke-8. Maaf, sudah tadi. Yang ke-9 terakhir. Ustaz, apakah definisi ahli kitab? Yang kita tahu, kitab-kitab Taurat dan Injil sekarang tidak otentik, tidak original, tidak asli
sebagaimana kitab-kitab zaman Nabi Musa dan Nabi Isa. Jadi boleh ke berkahwinan dengan wanita Nasrani zaman sekarang? Ustaz tadi dah jelaskan. Ketika turun ayat membolehkan lelaki Muslim kahwin dengan ahli kitab ini pada umumnya Yahudi dan Nasrani. Yahudi ada Taurat, Nasrani ada Injil. Di zaman turunnya ayat membolehkan Muslim kahwin dengan ahli kitab, zaman itu pun sudah ada keyakinan Trinity. Semuanya. Pada zaman Nabi Muhammad diutus, Nabi tahu bahawa di dalam Injil sudah tidak original lagi. Banyak penambahan-penambahan. Tapi Allah tetap katakan boleh. Boleh ya, bukan suruh. Itu sebabnya Sayyidina Ali termasuk yang membolehkan. Tapi kepala ditanya, kepada Ustaz bila ditanya, demi kemaslahatan kita dunia dan akhirat dan kemaslahatan anak cucu kita di kemudian hari, tolong jauhi daripada mengawini wanita ahli kitab. Cuma Ustaz nak beritahu di sini bahayanya Islam liberal. Ketua Islam liberal Nur Khalis Majid sudah meninggal dah. Anak perempuannya Muslimat kahwin dengan Yahudi Amerika. Laki-laki. Ustaz tak pasti Yahudi ke atau Nasrani. Ini tak boleh. Cuma cara pemikiran orang-orang liberal banyak kepada akal, bukan nas. Sedangkan nas menyebut lelaki Muslim boleh kahwin wanita ahli kitab. Dan Nabi SAW juga telah menjelaskan perkara yang sama. Kata Nabi, kebolehan laki-laki Muslim mengawini ahli kitab karena kedudukan laki-laki itu. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itulah yang paling tinggi, tidak ada yang boleh mengatasi ketinggiannya. Itu sebabnya suami diwajibkan membimbing isteri. Anak bila dapat berbinkan bapa, bukan berbinkan. Itu maknanya Islam itu tinggi, tidak ada yang boleh mengatasinya. Jadi bila ditanya, Kristen zaman Nabi tak sama dengan Kristen hari ini? No. Itu sebabnya ada peristiwa mubahalah. Faham makna mubahalah? Nabi disuruh oleh Allah bermubahalah dengan orang Kristian dari Yaman. Nah, ni Yaman lagi. Zaman itu. Mereka datang ke Madinah. Mereka bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengapa Nabi Isa tak boleh kami katakan sebagai anak Tuhan? Sebab dia tidak ada bapa. Dia lahir dari Maryam. Tentu saja bapaknya adalah Allah. Walaupun Nabi dah jelaskan, mereka tetap tidak mau percaya, lalu datang arahan dari Allah supaya mubahalah. Mubahalah maknanya Nabi Muhammad dan istrinya dan umat Islam di Madinah pergi ke tanah lapang. Nasrani Kristian dengan pengikutnya, isteri-istrinya, anak-anaknya juga ke tanah lapang sambil berdoa kepada Allah. Nabi Muhammad sebagai contoh, ya Allah, kami yakin Engkau Maha Esa, tidak beranak dan tidak diperanakkan. Giliran Kristian pula, ya Allah, Engkau adalah Tuhan Bapa, Engkau punya anak bernama Isa. Nyatakan keyakinan mereka. Dan terakhir sama-sama Nabi Muhammad dan orang Kristian memohon, ya Allah, Engkau turunkanlah bala mana di antara kami ini
yang berada di dalam kebatilan atau kesalahan dalam berakidah. Itu namanya mubahalah. Dan mubahalah ini tangan mesti lurus. Doa begini atau begini. Mubahalah tangan lurus ke langit. Allah suruh cabar orang Yahudi. Maaf, Nasrani. Tapi orang Nasrani tak berani menjawab cabaran Nabi. Mereka kata, kami tak mau. Sebab semua kita tahu. Orang Nasrani tahu Nabi Muhammad itu Rasul sebenar. Cuma mereka degil. Tak mau terima Nabi Muhammad. Karena Muhammad orang Arab, bukan orang Bani Israel. Mubahalah macam itu. Tapi mereka, apa kata ulama mereka Nasrani kepada pengikutnya? Bila kita sahut cabaran Nabi mubahalah, niscaya kita dan anak cucu kita akan hancur ditimpa balak oleh Allah Azza wa Jalla. Itu maknanya mereka tahu bahwa mereka di dalam kesesatan. Riwayat ini tidak memberitahu di zaman Nabi pun dah ada keyakinan Tuhan itu punya anak. Bukan hari ini sahaja. Namun kebenaran itu berada dalam Al-Quran. Hadirin dan hadirat, cukup Ustaz kira macam biasa 2 jam 40 minit hari ini. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan ini ada juga manfaatnya. Kita berdoa. Mudah-mudahan Allah kabulkan doa kita. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepadamu pertambahan ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, dan amal yang diterima. Ya Allah, kami sudah mula dapat rasakan pertambahan ilmu daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi, membuat iman kami menjadi mantap. Oleh sebab itu, berilah kami sifat istiqamah, konsisten, sampai kami meninggal dunia. Ya Allah, kami bertawasul kepadamu melalui nama-namamu yang maha mulia dan amal saleh yang telah kami lakukan. Kiranya Engkau angkatkanlah COVID-19 ini, bala bencana ini dari permukaan bumi, khasnya dari bumi Malaysia, Singapura, Indonesia, Brunei, dan yang paling utama daripada Arab Saudi, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin.